Үтүөкэһинэн эфирга Саха сирэ информационный биэри күн түмүктүүр таһаардан көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Иккитинчи хүрбэ биэс сылга суол быраабылаларыгар кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук оҕону массыына олордууга саҥа быраабылалар итиэннэ госпошлина сыана төрдээтэ. Үөһээ Бүлүү улууһун киин балыыһатыгар уһун уонна көхтөөх олох национальнай проегиитинэн саҥа медицинскэй техника кэллэ. Хаҥалас улууһугар Покровскай куоракка Хаҥалас оҕону эбии үөрэхтээһин киинэ саҥа дьиэҕэ киирдэ. Платон Ойуунскай аатынан Таатта улууһун Чөркөөх орто оскуолатын иһинэн сыл эргиччи үлэлиир Сардаана лааҕыр быйылгы үөрэх дьылыгар бастакы хайысхата оһуохайга ананна. Дойдуга аҕа, онтон Саха сиригэр ийэ күннэрин көрсө бүгүн Бүлүү куоратыгар хаартысканнан быыстапка турда. Иккитинчи хүрбэ алта сылга республика бырабыыталыстыбата нэһилиэнньэ социальнай өйөбүлүн миэрэтигэр 130 миллиардтан тахса солкуобайы тыырары былаанныыр. Көрүллүбүт үп сүрүннээн доруобуйа харыстабыла, үөрэҕирии, социальнай бэлиитикэ, физкультура уонна спорт хайысхаларыгар көрүллүө. Маны тэҥэ республика дьаһалтата дьиэ кэргэттэри, оҕолору, саастаах дьону өйөөһүн программаларын хаҥатан иһэр үбүнэн хааччыйар. Иккитинчи хүрбэ алта сылга чуолаан дьиэ кэргэн өйөөһүн эргиэннээҕи бырайыага олоххо киллэриигэ 117 аҥаар мөлүйүөн үбү көрүө. Онтон Саха сирин дохуота кэлэр сылга 309 миллиард, ороскуот 317 аҥаар миллиард солкуобайга тэҥнэһиэ. Ил Түмэҥҥэ республика иккитинчи сүүрбэ алта сылга бүддьүөтүн бырайыагын итиэннэ иккитинчи сүүрбэһиттэ 28 сылларга былааннаах кэрчиккэ аһаҕас истии буолла. Бастакы ааҕыыга быйылгы сыл ороскуотун уонна дохуотун чааһын анаардааһын итиэннэ эргийэн сорох хайысхаларыгар үбүлээһин үрдэтии боппуруостара турда. Бу иһигэр ордук тыа хаһаайыстыбатын ырыттылар, маны тэҥэ оройуоннар дохуоттарын сайдыытын боппуруоһа турда. Маҥнайгы ааҕыы түмүгүнэн билигин бүддьүөт кырыымчыга көстөр, ол эрэн бүгүҥҥү күҥҥэ республика бар дохуоттара өссө көрүллэ иликтэр. Аҥаардас хамнас улаатыырыгар эһиил бюджеппытыгар 36 миллиард сокуой уурабыт. Уонна туспа хайысхаларынан холоро здоровье харыстабылыгар эһиилги госпрограмма быйылгытыгар улахан буолар. Тыа хаһаайыстыбатын программатын үбүлээһинэ быйылгы сыл бастакы ааҕыытын кытта тэҥ цифра буолар. Ол аата биһиги цифратын кыччатар былааммыт суох. Уонна түмүктэн этиэхпин баарыгын иккис ааҕыыга биһи бюджеппыт эбии хаччы киириэҕэ. Ол курдук биһи бюджеппыт бу бастакы ааҕыыга киирэригэр федеральный бюджет бигэргэнэ илик. Федеральный бюджет бигэргэннээнэ онно эбии үп-хаччы республика кэлли. Ол эбии кэлбит хаччы иккис ааҕыыга биһи бюджекка эбии киллэриэхпит. Росстат чахчыларынан дойдуга үлэтэ суох буолуу икки сыалай биирдэһээтэ бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Ол курдук 300 тыһыынча киһи дьарыктаах буолуу сулууспаларыгар үлэтэ суох диэн анал испииһэккэ хабыллыбыт. Онтон Саха сирин киин куоракка билигин балаһыанньа хайдаҕый? Бу туһунан биирдэлээх Екатерина Аммосова сюжетыгар көрүҥ. Дьокуускайга үлэ көрдүүр, сураһар дьоҥҥо дьарыктаах буолуу киинэ өрүү аһаҕас. Сыл саҕаланыаҕыттан манна түөрт тыһыынчаттан тахса киһи сылдьыбыт, сайабылыанньалары суруйбут. Кинилэртэн 1728 киһи араас тэрилтэҕэ киирэн үлэ үөһүгэр түспүт. Онтон билигин киин куоракка ханна уонна хайдах үлэҕэ ыҥыралларый? Уопсайа 1991 аһаҕас үлэ миэстэтэ баар. Маны барытын Работа России диэн портал нөҥүө көрүөххэ сөп, билсиһиэххэ сөп, хас биирдии үлэ көрдүүр киһи. Мантан 992 бу рабочай идэлэргэ суоппар, повар, охранник, муоста сууйааччы игин үлэлэрэ ирдэнэллэр. Онтон служащийдар өттүлэрин көрөр эбит буоллахха, араас специалистар, инженердар, программистар, быраастар, онтон да атыттар ирдэнэллэр. Элбэхтэн биир сөптөөҕү таба тайаныам диэн Диана Филиппова иһигэр бүк эрэнэр. Кини оҕолонуон иннинэ Москватааҕы компанияҕа IT салааҕа үлэлээбит, анааран ырытан көрүүгэ уопутурбут. Билигин оҕото борбуйун көтөҕөн, уһуйааҥҥа баран үлэҕэ киирээри анал учуокка бэлиэтэммит. Резюмебын оҥорбутум. Онно резюмебын оҥорон баран, онно услуги центра занятости бар. Онно именно заявление на признание безработной диэн хайаабытым. Онно аныскы же күнүгэр уже манна ыҥырбыттара. Онно паспорт эрэ наада этэ, банковские реквизиты, онно мин специальность эмиэ программа обучения бааллар диэбиттэрэ. Үлэтэ дьарыга суохтар эбии үөрэнэн саҥа идэлэри баһылыахтарын сөп. Билиҥҥитэ Дьокуускайга 300-тэн тахса киһи куурустарга хабыллан буор босхо уһуйулунна. Онно туох ирдэнэрин, хайдах ылалларын Виктория Шелковникова маннык сиһилии быһаарда. Работа России порталга бэйэлэрэ киирэн көрүөхтэрин сөп курстары эбэтэр манна Центр занятости бу биһи отделбытыгар кэлэн консультацияланыахтарын эмиэ сөп. Билигин буоллаҕына бүгүҥҥү күҥҥэ охранник курстарыгар набор бара турар, спецтехникаҕа бара турар уонна оттон сварщик игин курдук рабочай профессияларга. Куоракка буоллаҕына мастер спец үөрэтэр, профресурс уонна Центр опережающей профессиональной подготовки үөрэтэллэр. Кылгас болдьохтоох үөрэхтэри таһынан Дьокуускайга үлэ дьаарбаҥкаларын тиһигин быспакка ыыталлар ыйга хайаан да икки тэрээһин былаанынан барар. Алтынньы ый 23 күнүгэр аныгыскы чэппиэргэ биһиги хайыттан босхоломмут дьоннорго аналлаах эмиэ үлэ дьаармаркатын ыытаары олоробут. Күнүс 2 чаастан 4 чааска дылы. Самое главное паспорт буолар. Атын документтары барыта биһиги ити единый цифровой платформа иһинэн барытын көрөн олоробут. Бу сылтан дьарыктаах буолуу туһунан саҥа федеральнай сокуон олоххо киирбитэ. Ол быһыытынан улуустарга регистрациялаах киһи Дьокуускайга үлэтэ суоҕунан учуоттанар бырааптаах. Ону таһынан киниэхэ төлөбүр пособие ананар. Үлэни буларга ыйан-кэрдэн биэрэллэр. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. 2025 сылга суол быраабылаларыгар кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук оҕону массыынаҕа олордууга саҥа быраабылалар итиэннэ госпошлина сыана үрдээтэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун суолга куттал суох буолуутун инспекцията суол быраабылатыгар киирбит кэккэ уларыйыылар туһунан сиһилии кэлэр сюжетка көрүҥ. Суолга оҕо эчэйиитин аччатар уонна оҕо олоҕун харыстыыр туһуттан от ыйын 26 күнүттэн оҕону анал кириэһилэтэ суох массыынаҕа олордор бобуллар. Саҥа сокуон ирдэбилинэн оҕо анал тутар кириэһилэҕэ олорон айанныахтаах. Бу иннинэ суоппардар массыынаҕа оҕону олордор кириэһилэ оннугар араас адаптердары, бустердары туһанар эбит буоллахтарына, бу анал тутар курдар бобулуннулар. Детское удерживающее төрт көрүҥҥэ арахсар. Бастакыдан хаамай кыракый детский люлька бар буолуохтаах. Ол эбэтэр хаҥа төрөөбүт оҕо биир сааһыгар дылы хайаан даҕаны туохха детский люлькаҕа сытыахтаах. Онтон уже халқы оҕо именно росттан уонна оҕо хөптөөх ыйааһынтан көрөн уже детскай креслоҕа олоруохтаах. Өскөтүн холобура суоппар детский тон оҕо туга детское удерживающее устройство тоһуох буллаҕына суоппарга ыстараап туга үс тыһыынча сумма буолар. Маны сэргэ балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн госпошлина сыана үрдээтэ. Итиэннэ массыынаны ыытарга көҥүлү биэрэр суоппар быраабын уһатыытыгар эмиэ кэккэ уларыйыылар киирдилэр. 1 января 2022 жылтан период по 31 декабря 2005 сылтан сылга бүппүт правалар автоматически үс сылга уһууллар биирдэрэ. Ол аата холобура билигин сентябрьга бүппүт права үс сыл автоматически үбэҕэ сылга да уһаан биэрэр. Онтон сүбэ сыллаахха бүппүт правалар билигин холобура уже допустим майга бүппүт буоллаҕына билигин уже правата уже срога бүтэн баһыдьар. Ол аата кини 2005 сылга праватын уларытыахтаах этэ. Ол иһин билигин медосмотрааһын наада, уонна госуслуга записьтанан 4 тыһыынча төлөөн ГАИга кэлэр. Холобура, эрдэ уларыппыт этэ буоллар 2 тыһыынчаны төлүөхтээх этэ. Суоппардар суолга сэрэхтээхтик, быраабыланы тутуһан айанныырга суолга куттал суох буолуутун инспекция ыҥырар. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Аллараа Бэстээх. Суол бырайыак көмөтүнэн автобуһунан айан билиини биэриэ уонна интэриэһинэй буолуо. Пассажирдарга анаан киин куорат олоҕун туһунан кэпсиир 74 аудиоматериал бэлэмнээтилэр. Материал бастакы чааһыгар Туймаада хочотун номоҕо кэпсэниэ, иккис блокка автобус суоппардарын кэпсээннэрэ киириэ. Хас биирдии аудиоматериал хартыынанан ситэриллиэ, киин куорат кэрэ көстүүлэрин көрдөрөр хартыыналар автобустары, тохтобуллары киэргэтиэхтэрэ. Аудио кэпсээннэри QR-коду даҕайан истиэххэ сөп, даҕатан эттэххэ, маннык автобустар киин куорат уулуссаларынан айаннаан саҕалаатылар. Бу бырайыакка Саргылана Карманова уонна Айталина Кузьмина үлэлээбиттэрэ, кинилэр отут номоҕу сахалыы бэлэмнээбиттэрэ бастатан туран. Үксэ холобура хорох номохтор 100 сыл анараа өттүгэр фольклористар Гаврил Васильевич Ксенофонтов, Георгий Семенович Эргий, Сэһэн Боло хомуйбут фольклордун номохторо буолаллар. Олор оттон сүүсчэкэ сыл диэххэ ыппыттарын арый тылын саҥардан киһи били аныгы киһи өйдүүр уонна оттон уопсайынан ыччакка аналлаах оҕус буолбута. Үөһээ Бүлүү улууһун киин балыыһатыгар уһун уонна көхтөөх олох национальнай бырайыак иитинэн саҥа медицинскэй техника кэлбитэ. Бу туһунан салгыы бидэлээҕим Валерия Золотарева сюжетыгар көрүҥ. Уопсайа саҥа алта оборудование кэллэ, поликлиникаҕа икки УЗИ аппарата уонна видеоэндоскоп, хирургия салаатыгар кольпоскоп, акушерскай салааҕа КДГ аппарата уонна саҥа төрөөбүт оҕолорго аналлаах ИВЛ аппаратын туруордулар. Ити аппараттар кэлбиттэринэн туһанан биһиги нэһилиэнньэҕэ элбэх обследование оҥорор буолабыт уонна выявляемостьпыт онкопатологияҕа, онкопоиска элбэх буолар. Бу маннык проектар баар буоланнар сыл ахсын медицинскэй оборудование саҥардылла турар. Фиброгастроскоп оннугар билигин видеолаах эндоскоп аппарата кэлэн ыарыһахтарга диагнозтарын түргэнник туруорарга олус наадалаах. Бу сразу манна улаана көрөн туран диагноз туруорарга үчүгэй уонна бу улаана именно киһи желудогын иһигэр киирэн баран буллаана өҥүн уонна разрешаемай способнаһа ордук күүстээх. Манна уонна режимин уларытыахха сөп, ханан туох үүнэн таххыахтаах сирин көрдөрөр. Онон дьэ бу билигиҥҥи үйэҕэ дьэ хаамай наадалаах аппарат. Национальнай бырайыак иитинэн туттар техника саҥардыллан, олохтоохторго көмөнү оҥоруу таһыма сыллата үрдээн иһэр. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Хаҥалас улууһугар Покровскай куоракка Хаҥалас оҕону эбии үөрэхтээһин киинэ саҥа дьиэҕэ киирдэ. Сиһилии бу туһунан Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Бүгүҥҥү ураты үөрүүлээх күҥҥэ эбии үөрэхтээн киинин арыйар аалай кыһыл лентаны быстылар. Киин оҕо аймах дьоҕурун, сатабылын сайыннарар аныгылыы тэриллэринэн толору хааччылыбыт. Хас биирдии кабинет табыгастаахтык тупсаҕайдык оҥоһуллубут. Киин үлэтэ өссө тэтимирэн, араас куруһуоктар, ол иһигэр IT-киин иһинэн хайысхалаах үөрэхтэр, графическай дизайҥҥа уһуйуллуу, күн аралыы үҥкүү ансаамбылын оҕолорун эрчиллиилэрэ, оҕолор интэриэстэринэн түмсүүлэрэ ыытыллаллар. Биһиги хүрбэ алта сылы тухары бэйэбит зданиен туһуга этибит. Эбии үөрэхтээһин киинэ. Ону билигин бу биһиэхэ улус администрацията урукку торговый центр зданиетын көрөн, биһиги үөрүүбүт муура суох. Олус диэн махтанабыт барыларыгар, бэйэбит управление образованиебытыгар, администрациябытыгар маннык үчүгэй дьиэҕэ киирбиппитинэн уонна оҕолор талааннарын сайыннарар кыахпыт үрдээбитинэн. Хаҥалас эрэлэ оҕолор холбоһуктара өрүү киэҥ далааһыннаах үлэни ыыталлар. Манна биэс хайысханан 616 сайдыылаах, билиилээх, сатабыллаах, олоххо көхтөөх оҕо аймах түмсэр. Кинилэр оонньуулары ыыталлар патриотизм тиэмэтигэр тулалыыр айылҕаны харыстааһыҥҥа, туризмҥа, үбү-харчыны эргитиигэ бырайыактары көмүскүүллэр. Хаҥалас улууһун оҕолоро өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээллэргэ инники күөҥҥэ сылдьаллар. Мин интернекка мин доҕорботторум көрбүтүм. Аны ымсыыран баран эмиэ киирбитим. Вудстокка. А так цитот оннунан мен өссө үҥкүүгэ ыдьыбын Хаҥылшан диэн. Хаҥылшанан мен иккис класстан бонус классын диэри ыдьыбын. Бу медиа-центрга биһиги видеорепортажтары уһулабыт, тэрээһиннэргэ кыттабыт. Хаҥалас оҕону эбии үөрэхтээн киинэ бүгүҥҥү күн улууспутугар тэрийэр методическай көмөлөрү уонна оҕолор хамсааһыннарын сайдыытын киининэн буолар. Манна ситиһиилээх педагогтар үлэлииллэр. Эбии үөрэхтээһиҥҥэ оҕо сатабылын, дьоҕурун сайыннарыыга, олоххо бэлэмнээх киһи буола улаатарыгар элбэх хайысханан ити курдук үлэ барар. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Цифровой трансформация ыстаабыгар IT-тренд 2025 форум буолан ааста. Экспертэр саҥа технологиялары виртуальнай уонна үөрэххэ IT-кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ хайдах дьайалларын ырыттылар. Бу тэрээһин сыл ахсын 2000-тан тахса кыттааччыны мунньар, онтон быйыл икки аҥаар тыһыынча киһи аҕыс былаһааккаҕа үлэлээтилэр. Дойду эрэгийиэннэриттэн ураты Кыргызстан, Казахстан, Турция уонна Кытайтан ыалдьыттар кэлэн кыттыыны ыллар. Маны таһынан форумҥа биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр киберполинг тэрийиитин кытта преподавателлэр үөрэтиигэ технология кэмиттэн хаалсыбакка табыгастаахтык туһанарга наадатын ырыттылар. Преподавателлэр үөрэхтэрин үөрэххэ билимнэниллэригэр в основном били уһуннук киэҥник билимнэммэттэрин наадатыгар билиҥҥи саамай сайдыылаах сквозной технологияны туттан более эффективнай саҥа методтары булаллар уонна саҥа методтары тутталлар. Үөрэтии процеһа эмиэ уларыйар, сайдар. Студеннар билигин ордук продвинутайдар ону билэбит, школьниктар эмиэ. Ол иһин буоллаҕына хас биирдии преподаватель, хас биирдии учуутал бэйэтэ эмиэ оннук таһымнаах буолуохтаах. Ол иһин туох баар саамай сайдыылаах актуальнай технологиялары туһаннахтарына бүтэһигэр тиийэн хаамай үчүгэй специалистары билимнээн таһаарыахпыт диэн. 2030 сылга диэри нэһилиэнньэ 70 бырыһыана физкультуранан, спордунан дьарыктаналарын ситиһэр федеральнай барыл олус ситиһилээхтик үлэлиир. Ол курдук хас биирдии нэһилиэнньэлээх пууннарга дьон дьарыктаныгар сөптөөх условия тэриллэн, дьон спорка кэлиитэ үксүүр. Сунтаарга 2006 сыллаахха тутуллан үлэҕэ киирбит спорт манеһа толору өрөмүөннэнэн кэлэр ыйтан үлэтин саҕалыаҕа. Мин спорду талабын федеральнай бырайыак саҥа эбийиэктэри тутууга уонна эргэ инфраструктураны саҥардыыга, тупсарыыга туһуланан үлэлиир. Бу көмөтүнэн спорт манеһыгар күүтүүлээх капитальнай өрөмүөн үлэтэ ыытылынна. Билигин тутааччылар сүрүн үлэлэри үмүрүтэн эбийиэги түмүктүүр түһүмэххэ тириэртилэр. В данный момент бу пожарный сигнализация тарда диэбит. Баһаар буолар түгэнигэр бу гранит 16 прямой выводынан МЧС баһаарка тугар диспетчерер тиийэн прямой выводынан сигнал биэрэр. Онно баһаарнай чаастар маны тигинээн тиийэн кэлэллэр. Бу эбийиэк республика норуоттарын төрдүс спортивнай оонньууларыгар ананан 2006 сыллаахха тутуллубута. Барыта 3800 квадратнай метрэ иэннээх. Билигин бастакы уочарат быһыытынан административнай эҥэригэр үлэ барда, Оттон эһиил манеж өттүн саҥардар былааннаахтар. Тобу душевойдорбут оҥортолоотубут, плиткаларын олорттубут, ванналар этиди. Онно уу торууппаллана подвозной этиди. Бодуоһун анаала болохото билина тоже ырастаммыт уу ЖКХ тимир холбономмуту тоже постоянно бесперебойный уу бар. Условияны оҥорһатыыппа. Нэһилиэнньэ спортунан дьарыгырдын, чөл олохтоох буолун диэн. Спорт оскуолаҕа барыта 637 оҕо биэс спорт көрүҥнэригэр утумнаахтык дьарыктанар. Биллэн турар, улахан аҥардара тустууга уонна хапсаҕайга бааллар. Мне самое главное освещение это сырдыга бу краската барыта табыллан именно тустууга дьон оҥоһулунна уонна бу тренажердар бу тустууга именно туһалаах тренажердары оҥордулар. Бу манна көрбүккү курдук оттон саамай улахан үлэлэринэн бу муостата уонна бу тас фасада оҥоһулуннулар уонна оттон саамай сүрүнэ бу манна уруккуттан бу ардахтан эмсэҕэлии турбут сарайын толору уларыттылар. Ньургуяна Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Былатын Ойуунскай аатынан Таатта улууһун Чөркөөх орто оскуолатын иһинэн сыл эргиччи үлэлиир Сардаана лааҕыр быйылгы үөрэх дьылыгар бассыыка хайысхата оһуохайгананна. Улуус түөрт оскуолатыттан 15 оҕо нэдиэлэ устата оһуохайы толоруу сатабылыгар уһуйуллар. Былатыан Ойуунскай аччыгый кыыһын аатынан сүрэхтэммит Сардаана лааҕыр үлэлээбитэ номнуо уонча сыл буолла. Сылы эргиччи араас хайысханан дьарыктары ыытар, оҕо сатабылын сайыннарар. Литературнай краеведческай Хардаана лааҕыр сүрүн ыалбыт сорукпут оҕону сахалыы тылынан иитии, үөрэтии уонна хонуктаан сытан араас сезоннарга ананан темаларынан ананан үлэлиир. Быйылгы үөрэх дьылыгар бастакы күн оһуохай сардаҥалара сезоммутун хаалаатыбыт улуустааҕы культура управлениетын кытары. Оһуохай өйдөбүлүн, ис хоһоонун, тутулун, хамсаныытын билиһиннэрэр дьарыктары идэлээх дьон күннэтэ солбуһа сылдьан ыыталлар. Тыл, тэтим, дорҕоон алтыһа сылдьар үҥкүүтүн, оһуохайы толоруох иннинэ эти-сиини уһугуннара анал дьарыктары оҥорору сүбэлииллэр. Упражнениялары көрдөрдүлэр, уос, монньуу уонна кыалаахтарга үөрэттилэр. Элбэх кинигэ ааҕахтаахпын уонна то памятим еще булахтаах. Оччоҕо оһуохайы үчүгдүк тутар буолуон. Мин оһуохайы саҥа бэртэн эрэбин. Мин фольклорга тойугунан араһыртаам диэн атын туохха барарга көһөргө интэриэһинэйбит. Ата оһуохай туһунан билэрим хэттэ түһүмэхтэн турар бүлүүлүү. Оттон таатталыы буоллаҕына оннук элбэх элбэх түһүмэхтэн турбат. Онно мин бэйэм бүлүүлүү этээччим, тоһороҕор таатталыы этээччим. Бииргэ төрөөбүт убайым, аҕам, мин эбээлэрим, икки эбээм бары ыллылар. Аны энньиэ хибээстэн бэйэм ыллыырбын сөбүлүүбүн. Энникитин быраас буолуохпун баарабын, аны оһуохайбын инчэ сылдьабын. Оһуохай төрүт өбүгэбит үҥкүүтэ, уруккуну уонна саҥа кэми, көлүөнэлэри ситимниир мэҥэ бэлиэ. Хайар оҕо баар хараҕар ыллаан дии оһуохай тыыныгар киирдэҕинэ бу республикаҕа улууспутугар атын улуустарга ыытыллар күрэхтэһиилэргэ кытта этилэр. Тааттаҕа оттон оһуохайдыыр эти оһуохай абылаҥар ылларар оҕо элбии турарыгар баҕарабыт. Саха тыынын тэтимин туппут норуоппут үҥкүүтэ саҥа үйэ киһитигэр, билиҥҥи сайдыы балысханнык барар кэмигэр, чөл туруктаах, сайаҕас санаалаах, кэскиллээх, сайдар кыахтаах буоларыгар төрүт култуурата, итэҕэлэ, сиэрэ-туома, чиҥ тирэҕэ, сайдар сарсыҥҥыта буоллун. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта. Дойдуга аҕа Антон Саха сиригэр ийэ күннэрин көрсө бүгүн Бүлүү куоратыгар Петр Сыроватов аатынан кыраайы үөрэтэр түмэл быыстапкалар саалатыгар хаартысканан быыстапка турда. Ол курдук улуустааҕы аҕа уонна ийэ түмсүүлэрэ ситиһиилэрин ыытан кэлбит үлэлэрин олохтоохтор көрүүлэригэр таһардылар. Төрүт үгэстэрбитигэр олоҕуран уол оҕону үлэ бары үөрүйэхтэригэр сыһыарыы, бэйэ холобурунан олоххо бэлэмнээх буола улаатыннарыы бу аҕа үөрэҕэ бырайыак сүрүн соруга. Ол курдук улуустааҕы аҕа түмсүүтүн биир сүрүн хайысхатынан соҕотох ийэлэргэ иитиллэр итиэннэ төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт уолаттары үөрэтии буолар. Бырайыак бу сыллар устата ситиһиилээхтик салҕанар, ону сэргэ түмсүү көхтөөх аҕалара үгүс өрүттээх үлэни ыыталлар. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбыт дьиэ кэргэттэригэр көмөлөһүү буолар. Ол курдук мастарын хайытан биэрэбит, икки ыалга дьиэлэрин сарайан уларыппыппыт, оннук курдук үлэни ыытабыт. Сөп оннуттан сахалар буоларбыт быһыытынан төрүт үгэстэрбитин ыччакка тиэрдэ сатыыбыт, ол курдук куйуурдааһын буоллун, муҥхалааһыны тэрийэбит, оннуттан аҕалары, ыччаттары сыһыарабыт. Сөп уоннаттан оскуолаларга Совет отцов тэрийэһин боппуруоһун эмиэ көтөҕөммүт, онно үлэлэһэбит. Былырыын Бүлүү куоратыгар форум отцов тэрийбиппит улахан. Онтон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр түмсүүлэрэ эмиэ оройуоҥҥа баар буолбута уонтан тахса сыл буолла. Манна ийэлэр күннээҕи түбүктэн быыс булан улуус, куорат сайдыытыгар өрүү көхтөөхтөр. Олох бары эйгэтигэр ыытар-тэрийэр үлэлэрэ үтүө түмүктэрдээх. Биһи түмсүүбүт элбэх аһымал акцияларга, мастер-класстар ыытабыт, күрэхтэһиилээхпит уонна хаста хайысханан үлэлиибит оҕону иитиигэ, спорка уонна хаҥа дьыллар ыытабыт. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ уонна кыаммат ыалларга эмиэ подарок эҥин оҥоробут. Үстэн элбэх оҕолоох ыаллар бааллар. Мин бэйэм тоҕус оҕолоохпун. Оҕолорум эмиэ үс тэҥин оҕолоохтор, олор эмиэ бааллар. Инньэ гынан оҕолорбутун эмиэ бу түмсүүгэ тардабыт, үлэлэһиннэрэбит. Ити курдук бу икки түмсүү үлэтэ бастыҥ холобур буолар. Онуоха дойдуга аҕа, оттон Саха сиригэр ийэ күннэрин көрсө кыраайы үөрэтэр түмэл быыстапкалыыр саалатыгар хаартысканан ситиһиилэрин, ыытан кэлбит үлэлэрин олохтоохтор көрүүлэригэр туруордулар. Александра Хабытчарова, Бүлүү улуһа. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри.